Skang the le Kchusoyang Isor nini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom mai phlai tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le takhu keha ang no kabomo se. Abo le tma sing khe Jisu Khristo Kalbari kros wo thoipai ye, akhe bung bahchamo ni bsing yo saltham kau. Abo saltham bsing yo Jisu Khristo le bro thanngphi, abo ni kautma se. Nai di, áda khathoinai rao le sa ou, Jisu Khristo le abo saltham bsing yo norok se thanng ou. Tmamo panda norok thanng mi sing khe brao le sa ou, Jisu Khristo chini pap ni dosa, brouh rao ni pap ni dosa no la ni hing ye se bung le norok thanng ye kosto mai ye bung chini panda dugu kong ou, are sa ou. Tma mi sing khe brouh rao ni pap ni dosa le norok thanngma se. Are panda se chini pap ni dosa no hor ni hing ye bung le norok thanng ou, are sa ou. Ami abo kautma rao ba gboi de. Bo ni kautma no tui ye chung salai na. Ami nung no ang kabo tini kautma bari nangthouhmo se, yaphang chiyom chudo thor ye phola ni khunju bai khe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nung no ang kabo. Nai di, Jisu Khristo no norok thanng mi sanai rao, brao khathoithai lamo Bible kautang knoi kau. Abo no chung suspect khnalaima chung khe na, phai di chung kehama kautang no chung suspect chung khnalai gana. Abo le boro mai sing khe, Ephesi bsung sungbrima ni tang 8 ni ching yo tang 10. Are ong mi bodei sasro wo sa ou, bung kchu zaga wo kasa phuh wo bini loge wo gbangma brouh rao no rom tuinang thanng ou, akhe bung mangna wo gbangma brouh rao no rikhlai ou. Bung kasa ha hingmo le tma klái? Abo hingmo le bung purthimbi ni hase thaohmo wo mkhaihkhlai phai mi se hing yag ou. Abo mkhaihkhlai ye phainaiha no jesuh ni bthai yo splung ye rimai nangmo dei hing ye kchuha ni tre sahka wo pho kasanaiha ong tong ou. Ro pore khe chung mai ha, bo le Jisu Khristo ni kautma no sam se. Ro chung mai ha, bung kasa ha hingmo le tma klái? Abo le bung purthimbi ni hase thaohmo wo mkhaihkhlai ye phai mi se. Purthimbi ni hase thaohmo mkhaihkhlai phai mi. Abo no tui se Jisu Khristo le norok wo thanng ou, are sa ou. Mami bung purthimbi ni hase thaohmo mkhaihkhlai phai mi. Bung le norok wo thanng se, are se sa ou. Bo kautang no tui ye se. Nai di ro chung uaingsouhma, Jisu Khristo purthimbi ni hase thaohmo mkhaihkhlai thanngphinang pho bung le norok wo thanng ya. Himba bung le kthoi para wo se bung le thanng ou. Kthoi para se. Hebrew kauthai bai khe Sheol hingma zaga wo, akhe Greek kauthai bai khe bo Hades hingma zaga wo. Chini Kaubru bai khe kthoi para, akhe patal pho no chini kautang wo chung mai ou. Abo ni proof pho no chung mai ou, Jisu Khristo bung abo thoi ye bahchamo bai akhe bung thoimo ni kchar saltham bsing yo bung le bro thanng sing khe, bung le abo kthoi para thanngmo zaga chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Hades wo thanngmo, ba Sheol wo bung thanngmo chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Phai di abo kautang pore chung le gana. Luk songkhol 23 ni tang 23. Jisu bung no sa ha, Gboisoma ni ang nung no sa ha, tini yo no nung ang bai boikhonto wo ma tong nai. Jisu Khristo sa ou, bo pal kros rinaiha no kautma se. Keha khe bkha pherao ye thanng ou. Abo bkha pherao ye thanngnaiha no Jisu Khristo sa ou, Gboisoma ni no ang nung no sa ha, tini yo no nung ang bai boikhonto wo ma thanng nai. Bo boikhonto hingmo le sorgo ya khuska de. Bo boikhonto hingmo le paradise se. Chung English Bible bai pore khe chung mai ou, paradise se. Khe abo paradise le buktui tong sing khe, abo kthoi para wo no tong ou. Sheol wo se tong ou, akhe Hades, Greek kauthai bai khe Hades hing ou, akhe Hebrew kauthai bai khe bo Sheol hing ou. Aboro zaga wo se abo paradise le tong ou. Akhe tre keha kautang pore pho chung mai ou, Jisu Khristo le abo Sheol wo se thanng ou hingmo ni kautma. Abo Hades wo se thanng ou hingmo ni kautma, chung tre keha kautang pore pho no chung mai ou. Phai di chung abo kautang pore chung hai gana. Samung bsung sungnaima ni tang 31. Dayud le Jisu Khristo kthoi ni bahcha yag naima ni kau no nuhsao ye sa ou, Bung no patal wo le rungkhlai khui yag ya, bini bahaing pho saomo kroi ong nai. Ro pore khe chung mai ou. Dayud se Jisu Khristo kthoi ni bahchamo ni kautma no nuhsao ye sa ou. Bung no le patal wo le rungkhlai khui yag ya, himba abo patal ni bung le bahcha phi nai se. Yar mi Jisu Khristo le bung le abo patal wo thanngphi ganai se. Patal hing ya sing khe kthoi para se. Himba bung le aro rungmo rungmo khe bung le klái ye sao le tong ya, bung le bahcha phi nai se. Abo ni kautma Dayud le nuhsao ye sa ou. Chung abo le chung Kuarenai rchamung lombor 16 ni tang 18 pore khe mai ou. Abo ni kautang no la hing ye samung wo se se. samung boi yo. Dayud nuhsaomo ni kautma Jisu Khristo no. Bung le patal wo thanng nai, a thanngphi pho aro saomo saomo khe le bung le tong ya. Bung le bahchaphi nai se. Yar mi ro chung uaingsouhma kma, bo Hades, bo Sheol hingmo le noroko ya. Bo le kthoi para se. Bo se ada ada brouh le sa ou, bo Hades no pho se noroko hing ye choungnai rao pho no tong ou, Sheol no pho noroko hing ye choungnai rao pho no tong ou. Bo se are ya. Hades akhe Sheol, boro le kthoi para se. Joto suh thoi thanngnai rao souhmo zaga se. Nai di, Greek kauthai bai khe noroko no le Gehenna se hing ou. Akhe Hebrew kauthai bai khebu Hinnom are se hing ou. Abo se noroko só le. Bo se bo Sheol, bo Hades hingmo rao le noroko ya himba kthoi para, kthoi zaga se. Bo se ro chung uaingsouh pherma, abo kthoi para pho, abo Hades pho, ba Sheol pho, knoi zaga kau. Knoi zaga kau. Abo ni example le chung Gristiha bai Lasarha ni kautma pore khe chung srai khe mai. Jokhon ni Lasarha thoi khe bung le buktuima thanng hala si khe, abo Hades no thanng ou, arpho knoi zaga kamba keha khebu paradise are hing ou. Akhe Abraham bosom pho no hing ou, Abraham yaphaoh khuri pho no hing ou. Abraham song tongmo zaga se. Bo se abo, jokhon ni Gristiha thoi khe, bung le buktuima thanng khe tong kek tongmo zaga se. Tong kek tongmo zaga. Are mi chung uaingsouhma le kma, abo Hades, abo Sheol wo pho knoi zaga kau. Keha khe paradise, Abraham bosom, tei keha khe tong kek tongmo zaga. Abo no Jisu Khristo sa ou, abo bung bai pal kros wo rinaiha no. Tini chung no nung ang bai pal boi khonto ma thanng nai, paradise wo ma thanng nai se. Abraham ni yaphaoh khuri ong ha na. Aro ma thanng nai, are se Jisu Khristo abo bung bai pal kros rinaiha no bung kau ri ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo noroko thanng ya. Himba bung le abo kthoi para. Abo kthoi para bsing yo pho abo paradise wo se bung le thanng ou. Akhe chini tre ka confuse question souhphai phi ha. Chini Kaubru bai khe pore khe mai le nai patal, patal hing ye. Abo kthoi para no patal hing se chini Kaubru bai khe chung Bible kautang poremo chung mai ha. Yar mi bo Hades ba, bo ba Sheol ba, bo kthoi para ba patal bsing yo mane ha tola bsing yo de. Purthimbi ni ha se thohmo, are maiphi tongmo ba. Patal hing ye chung maiphi tongmo ba, bo kthoi para ba ha bsing yo de. Bodei khe chini question souhphai ha. Phai chung tre ka Bible kautang pore chung phalai gana, patal hingmo ni kautma chung mai ou. Luk bsung 17 ni tang 8. Akhe nung Kophornamu, nungba kchuha wo tuisa yag wanou hing ye de tong? Nung no le patal wo se khuikhlai yag nai ha. Ro pore pho no chung mai ha. Kophornamu ni kautma no Jisu Khristo sa mi se. O Kophornamu, nung no ba kchu zaga wo, kchuha wo, sorgo wo nung ma thanng nai de choung tong? Nung le tola patal wo se khuikhlai yag nai ha, are. Yar mi chini thing souhphai ha tola abo kthoi para ba. Abo Kophornamu no pho no kthoi para ma thanng nai hing se. Khe bo patal hing tong ba ha tola wo de hing chini thing no question souhphai ha. Ha tola bsing yo hing chung choungthaohma chini thing souhphai phi ou. Bo se ro chung uaingsouhma, nai di, exact location bo Sheol ni, bo Hades ni, abo kthoi para ni le chung si ya. Ha tola de ong ha, buktui ha chung samai ya. Bible chung no clear khe phrungmo kroi. Bo se ro chung uaingsouhma, ha tola bai khe sulai samo le tmai sing khe, kchuha le kchu wo ba, sahka ba, abo ni opposite side khe se tola wo khuikhlai yag nai, patal wo ong nai. Are hing se Bible chung no bchi rimo ni bthaima se. Yar mi yo chung uaingsouhma le kma, kthoi para le ha tola bsing yo patal wo se ong ha. Are hing chung bchi thaohma pho no ong ya. Are mi chung exact location, abo kthoi para ni location le chung si ya. Akhe noroko pho no exact location chung si ya, abo kthoi para pho no chung exact location si ya, bo no chung mchema. Akhe te khe confuse phai ou, tangchaima aro pore khe chung mai ha. Bung kchu zaga wo kasa phuh wo bini loge wo gbangma brouh no rom tuinang thanng ou. Jisu Khristo kchu zaga kasa phuh wo, mane sorgo thanng phuh wo gbangma brouh no rom ye tuinang thanng ou, sbo no rom ye tuinang thanng phi. Bodei khe se chini thing question souhphai ou. Nai di ro chung uaingsouhma, smai kchamo joto suh khathoi ye thoinai rao le, tuikhouh mainai rao le, tei bo sa ha chung Abraham bosom, abo paradise wo se ma thanng phrung ou. Aro se tongpai ou. Khathoi ya rao khebu abo Gristiha thanngmo tong kekto. Kthoi para pho knoi zaga kam le khe. Keha khebu paradise, Abraham bosom, Abraham yaphaoh khuri se thanng tong ou. Tre keha khe bo khathoi ya rao khe bo Gisti ha thanngmo zaga tong kekto skua rao pho. Norok sole ong ya, arphuh no tong kekto ong ye ma tongmo zaga se. Yar mi Jisu Khristo le jokhon bung Kalbari kros wo thoi joto suh brouh mnusu ni pap no bini kthoi kthar bai khe supai khe, sorgo thanngmaimo lama phiao ye ripaimo panda wo, joto suh abo paradise wo tongnai rao, tini Abraham pho ongthou, Josua pho ongthou, tini Daniel pho ongthou, Dayud pho ongthou, aro joto suh khathoi ye tongnai rao brao ni phola no Jisu Khristo bung sorgo tinang thanng se. Ro chung siatma le. Bung kchu zaga kasa pho gbangma brouh rom mi tinang thanng ou khe. Jisu Khristo joto abo paradise wo tongnai rao, abo Abraham bosong tongnai rao, khathoinai rao no bung ye tinang thanng se. Amo no taoh le bukcha se paradise wo le. Bo se abo tong kektomo zaga le tong, taoh pho no tong khou. Taoh chini saoh wo je brouh khathoi ya rao le abo Gisti ha thanngmo zaga no tong kekto ye ma tong khou. Bo se taoh wo joto suh je khathoi ye tuikhouhmo mainai rao le, bung le thoi khe bini phola le sorgo se thanng ha. Tei le Abraham bosom le kroi kha, paradise le kroi kha, bo le bukcha se ong thanng ha. Jisu Khristo joto no sorgo thanngmaimo khe phiao ye ri ha. Panda no chung ma salai ou, bung le khathoi ye thanngmo panda bung le sorgo thanng ha. Are chung ma salai ou. Are khe tre kha question souhphai phi ha. To smai ktamo le chung Jisu Khristo no khathoimo dei se chung tuikhouhmo maiphi ou. Akhe smai kchamo le sbo no khathoi ye tuikhouhmo maiphi nai hala? Chini question souhphai phi ha. Mami sing khe Jisu Khristo bo arphuh le kroi kho ba. Nai di ro chung uaingsouhma, smai kcham ni brouh rao pho khathoimo dei no brao no tongmul thihma khe ou. Abraham tongmul thihma, pap ni dosa kroi ongmo ma le bung khathoimo dei se. Chung Bible kautang pore khe chung mai ou, yarung bsung songchar ni tangdouh aro pore pho no chung mai ou. Akhe smai kta pore pho no chung mai ou, Abraham bung kthar ongmo le, bung tongmul thihma mo le khathoimo dei se. Chung Roman bsung sungbroi ni tang thamma aro pore pho no mai ou, Galati bsung sungthamma ni tangdouh aro pore pho no mai ou, tre tre kautang pore pho no chung mai ou. Abraham bung ktharmo le pap ni dosa kroi khemo le bung khathoimo dei se. Kchusoyang Isor no khathoimo dei se. Abo dei se bung Jisu Khristo ni tuikhouhmo bsing yo bung kláising ou. Mami sing khe ro chung siatma, Jisu Khristo bung Kalbari kros wo bung thoimo le ksung ksung bo panda bung tuikhouh nam se. Past, present, future bo panda tuikhouh se. Joto suh laiphaimo, taoh wo tongma khe future ni bo panda pho. Bo le oso keha bai khe se ksung ksung ni bo panda tuikhouh nang pai mi se. Yar mi smai kchamo, je brouh Kchusoyang Isor no khathoinai rao le abo Jisu Khristo bini thui bai khe supaimo no kláising ha, ro chung siatma. Yar mi se smai kchamo joto suh khathoinai rao le Abraham bosong no souh khou, bo Jisu Khristo jokhon ni Kalbari kros wo thoipai khe, joto no thum ye tinang tha, bo no chung siatma se. Akhe tre keha chung salai gana taoh le, Jisu Khristo no norok thanng mi hing ye sanai rao, tre keha kathoingthai Bible kautang brao lamo tong. Phai chung bo kautang no pore chung salai gana. Dophaima Pitor bsung sungthamma ni tang 18 ching yo tang 20. Tma ong mi, Khristo pho waiha le joto ni bandra wo thoi mi ba, chung no Isor ni thing tuinang mai yag naima hing ye brouh kaham ha, chung brouh hamya rao ni baoh ye thoi mi. Bahai ni mmang wo mthoi yag ye phola ni bsaoh bai kthang khe bahchaphi ha. Abo phola ni bsaoh bai se bung phola alumo klái tongnai rao ni thing yo Isor ni kau sakhnari ou. Bo phola rao khe abo Nuhon ni saoh wo Nuhon rung no kha tong phuh wo Isor jromsoing ye naising ye tong pho, khathoi ya ong tongnai rao ni phola sei. Arphuh brouh rao 18 se abo toiyong ni drao ruh ou. Ro pore khe chung mai ha Jisu Khristo ni kautma samo. Bung abo phola alumo klái tongnai rao no kautma kaham samo ni kautma se. Khe abo kautma kaham samo le sbo no sa mi sing khe, angel rao no sa mi sei. Abo angel rao no se bung kautma kaham sa ou. Tre kha kautang pore chung khlai gana, brao connection, brao thephamo kautang. Abo le chung bro mai sing khe, Dophainaima Pitor bsung sungnaima ni tang broima. Isor se angel rao no laruh ya ye norok wo mnaohma wo yak sigol wayagmo bai bichar ni sal no naisaori ye toing ni khuisoing ou. Ro chung pore khe mai ha, angel rao no norok wo mnaohma wo yak sigol wai bichar sal no naising tongnai ni panda wo khapai ye waipai tongmo ni kautma. Bo kautang bai khe se, aboro chung pore khe mai ha, bo Pitor bsung sungthamma ni tang 18 ni tang 20 wo thephai ye sa ou. Jisu Khristo le bung abo khupor kaham samo le bo angel rao no se, brouh rao no ya. Angel rao no se khupor kaham sa ou. Ami abo angel rao le buktui tongpai mi sing khe noroko hor mnaohma wo se brao no le khapai tong ha. Yar panda se Jisu Khristo le noroko thanng ou, are hing ye thepha ye sa ou brao. Nai di ro chung uaingsouhma, Jisu Khristo se gboiboima ni, bung abo angel rao no khupor kaham sa ni thanngphi pho, ro chung sima, Jisu Khristo se gboima ni abo angel rao no khupor kaham sa ni thanngphi pho, bung le arphuh noroko thanng ya khou. Ro tha ang clear khe mchu tong ou, bo angel rao le sbo phi ha sing khe, bo angel rao khe chung yarung song song do pore khe chung mai ou na. Isor ni sajla ongnai rao, Benha Elohim hingnai rao. Isor ni sajla ongnai rao se, brao se brouh ni sayouh rao no ham yag ye la ye thanngnai rao se. Abo dei khe pap samung tang thanngnai rao, Isor ni kau yo pheh ye pap samung tang thanngnai rao, brao ni deing yo se brouh kraohkchu tokta achai mi hing ye chung aro pore khe mai na, yarung song song douhma wo. Abo dei khe angel pap samung tangnai rao no se, brao no se khapai ye tong ou. Ro chung pore khe mai ha noroko mnaohma wo se khapai tong ou. Abo dei ma angel rao no se Jisu Khristo khupor kaham sa ni thanngphi pho, arphuh Jisu Khristo le noroko thanng ya. Ro chung pore khe mai ou, Isor se angel rao no laruh ya ye noroko mnaohma wo yak sigol wai ye bichar sal ni baoh panda naising ye tong ou. Bo kautang le translate kromo mthaima se. Ro chung pore khe mai ha noroko mnaohma wo are hing ou. Bo se boro chung original Greek bai chung pore mi sing khe Tartarus are se hing ou. Tartarus se. Abo Tartarus le noroko so ya, Gehena so ya. Tartarus hingmo le tong kekto ongmo zaga se. Hades se, chung sa thanng se khe Sheol zaga se, Hades se. Tartarus are hing ou arphuh, abo tong kekto ongmo zaga se. Noroko so le ong ya. Bodei khe translation kromo mthaima dei yo se chung English bai pore pho hell hing mai ou, chini Kaubru bai pore pho no noroko hing ye chung mai tha. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, abo angel rao, abo pap samung tangnai rao, Isor ni kau la ya ye abo yarung song song douhma pore khe chung mai ha, abo dei khe ongnai rao no khapai tongmo pho noroko so ya. Himba abo Hades kthoi para ni abo tre keha tong kekto ongmo zaga wo se khapai ye tong ou. Abo ni proof le chung tre keha kautang pore khe chung srai khe mai ou. Phai chamo kautang pore chung nai gana. Jihuda bsung somo ni tangdou. Akhe yakmar maiphi ye yachaoh yama ni sasaoh ni tongthai no bera khuinai angel rao no choung la di. Brao le abo patal mnaohkhloh tongnaima ni bsing yo se sigol bai wai yag ye abo bichar ni sal ktor souhphai ya ha toing yag ha. Ro pore khe chung srai khe mai ha, uchih abo angel rao ni kautma se. Yarung bsung song douh wo Isor ni sajla ong tongnai rao, abo angel rao ni kautma se, fallen angel pho no hing ou. Fallen angel rao se. Abo angel rao se brouh rao bai khe ye palthu ong ye, brouh kchuk tokto khe achai ri naima. Abo angel rao no khapai tongmo ni kautma. Ro le chung pore khe mai ha, patal mnaohma zaga wo se. Patal wo se, patal ni ha se khe chung taisa salai ha le khe. Abo le Hades zaga wo se. Ami ro chung sima le kma, Jisu Khristo se abo angel rao no khupor kaham sa ni thanngphi pho, bung le arphuh noroko thanng ya. Himba abo kthoi para ni tre keha tong kekto ongmo zaga wo se khapai tong ou abo angel rao no. Ro chung pore khe mai ha, patal mnaohma zaga wo se khapai tong ou. Bichar sal no naisao ye tongnai are hing sa ou. Abo bichar le tma phi, white throne judgment bichar se. Aro bichar khe se brao no final brao ni destination noroko ong nai. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, arphuh Jisu Khristo le brao no khupor kaham sa ni thanngphi pho, arphuh noroko thanng ya. Himba abo Hades ni, abo tre keha tong kekto pho thanng ye, bung le abo angel rao no kautma kaham, Isor ni kautma kaham sa ni thanng ou. Khe chini question souhphai phi ha, abo kautma kaham le tma phi? Brao tuikhouhmo maima ni kautma kaham de? Nai di, ro no áda le bodei khe sanai rao pho no tong ou. Thoipaimo ni yakgu pho second chance tong ou, are sa ou. Bo kautang no tui ye se. Ami thoipaimo ni yakgu wo second chance le kroi kha. Chung Bible pore khe srai khe mai ou, Hebrai bsung sungsku ni tang 27, aro pore khe chung mai ou. Brouh le thoipaimo ni yakgu khe bichar wo se ma kanai. Thoipaimo ni yakgu wo bichar se. Tre le second chance kroi. Yar mi ro wo khupor kaham sakhouh ni thanngmo ma le tma sing khe, abo angel rao tuikhouhmo mai ya, angel rao le tuikhouhmo mai ya. Chung Bible pore khe mai ou, Hebrai bsung sunima ni tang 16 aro pore khe mai ou, angel rao le tuikhouhmo mai ma lama kroi. Are sing khe Jisu Khristo le kma khupor brao no sa thanngphi mi sing khe, chung mchema le kma, ada Bible scholar le sa ou, Jisu Khristo le bung kplái ongmo ni kautma no declare khe ni thanng se, bung victory no declare khe ni ye thanngmo ni kautma se. Chung Bible pore khe mai mi na, Soitan ni bokhrouh no kakhruh hema ni kautma. Chung Yarung bsung 3 ni tang 8 pore khe mai mi na. Jisu Khristo le abo dei khe kakhruh hemo ni kautma bung Kalbari kros wo thoi ye Soitan no mchemmo ni kautma, abo victory kpláimo ni kautma no Jisu Khristo le sakhouh thanng se. Chung Kolosa bsung 2 ni tang 8 pore pho no chung mai mi na. Jisu Khristo joto suh phaingmar, akhe jesuh ha tui tongnaima rao no bung le kplái ong ha hingmo ni kautma chung mai ou. Mchemmo ni kautma. Abo ni kautma no se Jisu Khristo le sakhouh thanng ou. Tuikhouhmaimo ni kautma ya, second chance maimo ni kautma ya. Are se Bible scholar le sa ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le tma, Jisu Khristo bung thoipai ye akhe bung bahchamo ni sal tham bsing yo bung le bro thanngphi ha sing khe chung srai khe simai, bung le boikhonto wo se thanng ou, abo paradise zaga bung thanng ou. Akhe joto suh aro khathoinai rao no bung tuinang ye bung thanng ou. Akhe bung se abo angel rao no khupor kaham sa ni thanng khe, arphuh bung le norok wo thanng ya, abo Hades ni knoi zaga ka ou, abo tre klang wo se abo angel rao no le khapai tong ou, brao no se bung kplái ongmo ni kautma no se bung le sakhouh thanng ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, chini pap ni dosa ni baoh panda wo Jisu Khristo le uchih norok wo thanng ye bung kosto ong tong ni nang ya. Bung Kalbari kros wo bung thoimo bai khe se joto chini pap no le tuikhouh nang pai ha. Abo no bung singli choni pho bung sa ou na, It is finished, are hing ou. Taoh le pai ha, are sa. Joto suh pap ni dosa no hopai nai panda bini thui rimo ma bai khe chung joto no paikhouh lamo ma, taoh le pai ha, are se bung bini singli chom le khe. Pai ha, abo dei khe no. Tre le chini baoh panda wo bung norok wo thanng tong ni nang si ya. Bo no se ro chung sima. Ami khakchang ha nrao mchinai asa khe ou, tini chung Isor ni kautma chung salaimo. Gothemo bai chámo ni yo chung mchimai nai bai khe samo phramai nai. Kchusoyang Isor srabo kta khe di thou. Khakchang ha.